Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Piniasin ke Silveta alangsun ng kilang so langsun asin ng lang dun sanang. Hello guys, nandiyan sa dito. Silveta lang ko. Pwede lang. Silveta alangsun. Silveta ikutan lang pelote kuliah nanti melongkong mati adalah melongkong mati kemudian kuat logam atau sesuatu lain.